Ata mignoned hag a-nevez, laouen bras omp adkavout ac'hanoc'h war Bali Breizh evit dijoloiñ ur vro gevrinus an taol-mañ. Mat ar jeu Telo? Mont a ra mat kenañ, Goulwena. Kregiñ a reomp hiziv gant an heuliad Pider abadenn e Menez-Are, bro ar mojennoù hag ar c'hontadennoù. Hag an avel ivez. Hag an avel. E-kichen chapelig Mene-Mikel emañ Mirio. Tan-gwall an amañ n'eus ket tizhet ar chapelig. Dre chañs, daou e lavar e fromus kregiñ gant abadennoù Mene-Are da welar. Ha ledan eo an dachenn Melardoc'h. Plouie, an Uhelgoad, Berrien, Sant-Kadou, Sant-Rivoal, Sant-Tegoneg. Ya, a bep seurt. An Uhelgoad. Gwelet vo se a-feur marteze, Telo. Tuchantik e int da adkavout Maud Anneli, un arzourez deus bro Velgia, kozh tatouilh a vo ganeomp. Mont a rin-me betek Sant-Kadou d'ober anaoudegezh gant gitarour ar strollad Horizontal Francis, ur strollad diroll penn-da-benn. Nag un anv! Ya. Vit poent em eus emgav gant Angelina Beauvir war e chanter e Plouneour-Mene. Mall a zo warnoc'h dijoloiñ Mene-Are? Daou den he. Salut Angelina, penaos 'mañ kont? Salut Goulwena, mont a ra? Mont a ra, brav ar vuhez? Brav ar vuhez, Bon. n'eo ket fall, ya. C'hoant em eus bet dont da welet ac'hanout Angelina peogwir emaout o vont dizale da cheñch buhez. Gwir eo. Emaon o vont Digredus. da cheñch buhez. Bon, evit ar poent emaout c'hoazh o labourat evit Keit Vimp Bev, Ya. evit un nebeud sizhunvezhioù. Zenier, ya. Pegeit amzer out chomet du-se? Abaoe 19 vloaz bremañ emaon o labourat e Keit Vimp Bev. Ya. Setu tro 'm eus bet, enfin, peurvuiañ on bet o labourat war ar gelaouenn Rouzig, met tro 'm eus bet d'ober traoù all 'pad ur prantad ivez, ober muioc'h war-dro ar gwerzh, ar c'hehentiñ, traoù mod-se. Ha goude 19 vloaz, echu tout. Ah bah, pff, ya, peogwir 'benn ar fin, chom azeet a-dreñv d'un urzhiataer, aet an devezh. Bah goude 19 vloaz, Ya, emañ on eus c'hoant cheñch. ober traoù all. Ya. Traoù all. Neuze out en em gavet e-barzh ur raktres nevez. Da'm soñj out bet sikouret gant un dra bennak anvet démission reconversion, Ya. an dra-se petra eo se? Se zo un dra nevez zo bet lakaet e plas gant ar gouarnamant abaoe 2019, soñj din. Ya. A-raok, evit kaout chom du, e Ya. oa ret bezañ enfin, skarzhet. Ya, ya, ya. Ha bremañ zo tu reiñ e zilez just a-walc'h. En em renkañ. Ha kaout chom du memestra, met evit ober se, e ret sevel tout un doser evit diskouez eo sirius ar raktres war-lerc'h. Ya. Hag setu. Neuze e rankez bezañ o labourat hag o prientiñ da raktres Ya. da zont war memes tro. Ouais, se zo n'eo ket aes atav. Bon, marteze e fait traoù da renkañ war an afer-se. Ya, ba, kavout n'ouzon ket marteze reiñ muioc'h a goñje evit ma c'hellfe an den peogwir ba me 'meus ba koñjeoù 'vel ar re all met gwir eo 'meus c'hoant tremen Diskuizhañ. amzer gant ma familh ha diskuizhañ kentoc'h eget Setu, setu, setu. Ba, setu gavan ket aes labourat mui sevel ur pezh mell doser evit prouiñ eo sirius ma raktres war-lerc'h. Ha petra eo da raktres war-lerc'h neuze, justamant? Ah, alors, Aha. Ma raktres war-lerc'h zo ur c'hafe. Ur c'hafe e Pleumur-Menez, amañ. Ya. Hag a vo e-barzh ur greizenn artizanelezh arzoù. Mat. Setu an artizanelezh arzoù zo krouiñ penaos objedoù hag a zo arzel hag a vez implijet er vuhez pemdez war un dro. Ne, un daolenn da skouer n'eo ket. Met ur n'ouzon ket ur sac'h lêr, se zo artizanelezh arzoù. Ah, ah matre, neuze ez eus un dibab war an objedoù a vo graet? War an, muioc'h war an dud hag a zeuio da reiñ kentelioù pe da zisplegañ ar mod d'ober pe... Ha penaos out en em gavet e-barzh ar raktres-se? Ba-benn ar fin e oan-me abaoe un nebeud bloavezhioù dija o klask peseurt raktres, war-zu peseurt raktres 'moa c'hoant mont war-lerc'h. Hag em eus klevet komz diwar-benn Solenn ha Dan, a zo ur c'houblad a anavezen dija abaoe pell zo. abaoe pell zo. Hag a oa o sevel ar greizenn hag o klask un bennak evit evit penaos mera ar raktres kafe. Hag int Matre. vefe kentoc'h war al lodenn kreizenn. Hag te soñjet e oa te an hini gwellañ evit... An hini gwellañ, n'eus Evit ket, ar met plas-se. plijet, enfin, entanet bras e oan gant seurt mennozhioù. Neuze, a-raok mont da welet e peseurt stad emañ ar chanter aze, emaomp o vont d'ober un tamm tro gant Yo an Denez betek ispisiri Bro an Are. E Sant-Riwal aboe tost da dregont vloaz e ro tro ar stal Bro an Are da broduerien ar vro da verzañ o froduoù war-eeun. E 1994, un nebeud produerien evel Alain, produer formaj e Sant-Kadou, a ziviz sevel ur gevredigezh hag ur stal da heul, evit en em staliañ en ur vro kentoc'h eget redek eus ur marc'had d'egile. Salut Alain. Mat ar jeu? Un dave sokial muioc'h evit ekonomikel a zo gant an avantur-se. Digor eo ar stal bemdez e-pad an hañv ha d'ar meurzh ha d'ar gwener peurrest ar bloaz. Dalc'het eo ar stal gant lod eus ar broduerien d'ar meurzh. Plijus eo evidomp-ni hag evit produerien eo mat ivez gellet gwerzhañ hag amañ eo atañchoù bihan, bihan-tre. Setu ben e-giz-se me 'gav din ez eus enfin ur moaien dezho ivez d'en em dennañ gwelloc'h un tamm quoi. Dont a ra ar produoù eus mene ar re dreist-holl, nemet lout diaes c'hoazh da broduiñ e Breizh evel ar gwin. Ar mel a zeu eus Boneur, ar bier eus Berrien, an tizan eus ar Fouilhez. Ha dont a ra ar broduerien da lakaat o froduioù war-eeun er stal, evel Jean-Yves ar Borgn, peizant charkuter e Lopereg. Alors, ur wech ar bloaz, amañ e Sant-Riwal e vez aozet ur marc'had ivez, e-kerzh an hañv. Hag aze ez eus prezegennoù hag hag an holl produerien amañ a deu da d'ober ar marc'had ha da verzañ traoù quoi. Bro an Are n'eo ket ur stal nemetken. Fetisat a ra al liamm etre ar vro hag an douar, an annezidi hag ar beizanted. Angelina, daoust hag-eñ ez eus tu ijinañ liammoù etre an ispisiri-se hag da, da gafe war-lerc'h? Oh, moarvat, ya. Ba, da skouer, marteze ne e kenlabourin gant memes produerien hag ar re a c'heller kavout Ya, en setu. ispisiri. Setu, setu, setu. Emaomp war da chanter aze. Dav eo ijinañ e vo ul lec'h degemerus, plijus, brav. Daoust hag-eñ e c'hellez kontañ din petra vo amañ? Ben aze emaomp war penaos 'vel war ar c'hontouer. Ah ya, war ar c'hontouer, matre. Ar gegin vo dre amañ. Hag e vo a-dreñv d'ar c'hoad aze ur prenestr bras, prenestr a dor. Ya. Hag a zigoro war an terras. Ya. Hag gant an iliz just e-tal. E-tal. Pegen brav evit heuliañ an oferenn. Ya. Emaout neuze o sevel da embregerezh. Penaos 'teus graet evit kregiñ 'barzh? Ur wech ma'm eus dibabet e yafen war-zu ar raktres-se. Ya. Goût a ren e vefen heuliet gant ur guzulierez peogwir emaon gant démission reconversion. Ah ya, setu. Setu hi neus heñchet ac'hanon un tamm ivez, met ba kroget on oc'h ober o vezañ heuliet e-pad eizhtez gant ur strollad tud ha tud a oa e-giz don Ah ya, o setu. sevel raktresoù. Evit deskiñ traoù, kregiñ da lakaat ar raktres da zont maez en un doare fetisoc'h. Ya, da ziwan, Setu tamm-ha-tamm. pep devezh a oa penaos un tem disheñvel, da skouer un devezh war an tu arc'hantel kentoc'h, un devezh war oh n'ouzon ket a bep seurt. A bep seurt. Ya, ya, setu eizh devezh 'm eus graet mod-se. Ba, en em stummañ 'm eus ezhomm d'ober forzh penaos Hag e peogwir rez an n'em eus dra-se forse graet seurt pazenn ha micher. pazenn, sur a-walc'h. Ya, Ya. ya, ya. Hag er mare-mañ out gant ar sifroù, c'est Er nié? mare-mañ on gant ar sifroù peogwir e rankan sevel pezh 'vez anvet ar business plan. Ah yeah. Peogwir gant an dra-se war-lerc'h e yer da, ba, da gerc'hat arc'hant Ya, ya, ya. evit ar raktres Ya, ha ya. tout. Evit piv teus c'hoant sevel al lec'h-mañ? Vit tud ar vro, da gentañ. Ya. Peogwir, alors bez zo tavarnioù hag all hein, dija, met amañ vo ul lec'h ma vo ivez An oferenn marteze? An oferenn. Hag enfin buheziñ, bez e vo abadennoù, bez e vo atalieroù, Ur c'horn gant levrioù, c'hoarioù, c'hoant 'meus e teufe an dud d'en em gavout amañ evit eskemm diwar-benn raktresoù ha traoù a laka ar vro da da, da vevañ. Penaos ez soñj dit disachañ anezho? Gant boued lipous marteze? Ah bah juste. Bez e vo kouignoù. Ya. Ya, ya, gant boued ba, traoù graet gant, gant produerien deus ar vro. Ya. Hag ya, me, me zo lipous forzh penaos, neuze emaon o vont da glask bez e vo tartezennoù, soubennoù, Pezh vez anvet plancha ivez. Ah, plancha. Bon, pegoulz e vo digor neuze da stal? E miz Genver. E miz Genver. Pa, pa vo echu al labourioù, Ya. ma, ma ne vez ket tapet dale, peogwir a-wechoù, pa vez Ah, labourioù, ya. vez tapet dale. Eh, ya. Mais ar raktres zo miz Genver. Evit miz Genver. Ya. Bon, dont a ri mendro da welet neuze penaos eo. Mat eo? Dreist. Emgav e miz Genver. Emgav e miz Genver. Ha deuit holl e Plouneour-Menez neuze da welet stal Angelina. Bremañ emaomp dustu, trugarez vras Angelina, emaomp dustu o vont da adkavout Telo hag e gouviad bremañ. Ha setu-me e Sant-Kadou en ul lec'h gouestlet d'ar sonerezh er studio Straed ar Skol hag adkavet em eus Adrien Goès. Penaos emañ kont Adrien? Salut deoc'h, mon Armad, ya. Bon, anavezout a rez mat al lec'h-mañ. hein. Ya, ya, ya. Komzet ez vo deus Kalz- kalz André amzer 'meus Bremaik. tremenet amañ, ya. Ya. Te zo gitarour ur strollad rock larfen, Ya. Horizontal Francis. Setu. Petra eo ar strollad-se? Neuze, barzh ar strollad-mañ ez eus Chanf neuze. Ya, eus an taboulin. Ya, taboulin, neuze ma breur ivez. Ya. Ha Seb Malgorn hag ar re Théo Pichard ivez, quoi. Matre. Ha penaos peus graet anaoudegezh gant ar, gant ar re-se, just a-walc'h? Ben, gant, gant Seb ha Chanf e penn-kentañ oa un tamm anat, peogwir e oamp en em gavet asambles o seniñ, pas nozvezhioù pe... Pell zo dija neuze? Ya, ya, 2015 da'm soñj, Michel Larret. Ha goude-se oan o, la, o labourat e, e lycée e Landerne hag 'm eus graet anaoudigezh gant, gant Théo. Ya. Setu oan kasour, quoi. Hag eñ oa 15 vloaz hag Moi, bah, graet anaoudigezh gantañ, keñver ar sonerezh ivez, quoi. On oa kroget da, da seniñ barzh ar c'houskva, Ya. da merc'her goude, goude merenn. Bah, très Ouais, ouais, la, labour cool. Ya. Ouais, ouais, ma Hag setu krouet ar strollad, Ya. hag an anv Horizontal Francis petra eo se? Ba, n'ouzon ket eo en em gavet e-giz-se, n'omp ket, n'hon eus ket raksoñjet an dra-se eo ur wech bennak e oa, e oa dav deomp kavout un anv evit, evit mont da seniñ war ul leurenn ivez, hag Ya. on oa kavet an dra-se. Ha petra peseurt doare sonerezh vez graet ganeoc'h? Puis a bep seurt traoù a vez klevet war internet, bez zo tonioù Ya. dija, ha bez zo a-wechoù vez kanet, a-wechoù vez ket kanet. Ya, gwir eo, gwir eo. Ba, klask a reomp kanañ un tammig, Ya. met reomp ket kalz. Hirio hon eus dibabet ober hep kanañ, Ya. hag peogwir oa e galleg, hag, hag ivez peogwir omp plijet, enfin pli, plijout a ra deomp ivez seniñ hep kanañ ivez. Ha pelec'h peus bet tro da seniñ Neuze ni zo amañ barzh e Sant-Kadou hag ez eus ur gevredigezh Asomniac ha Ya. ni zo tout e-barzh. Matre. Hag kroget eo e-giz-se, quoi, hag oa, oa plas evit, evit seniñ, oa hag e vanke ur strollad, hag on eus bet c'hoant da, da seniñ asambles. Ha de, degemeret eo bet mat an traoù neuze. Ba, Zo bet mat, plijet. ya. La, l'arfen keze, e penn kentañ eo oa, eo Ya. pa vez kroget da, da, da seniñ gant ur strollad eo un tammig iskis e penn kentañ, Ya. hag be, be ruzamant ez eus mignoned hag n'int ket re re ya. Ha, ha peseurt doare sonerezh vez graet ganeoc'h peogwir bez zo ur bern trouzioù souezhus? Ya, ya, ya. Bon, dija, ni zo kustum, dija, labourat asambles a-stroll. Ya. Strollad, strollajoù zo, pe tud zo, a zo, a zo kustum, justamant, ah ben, memes muioc'h goude ar Covid, labourat a-bell. Ya. Setu kas un ton, ha da re all da selaou, hag amañ ni reomp ket an dra-se. An tonioù vez vo klevet hirio, Ya. a zo tonioù zo bet savet anezho, ganeomp, asambles, e-barzh ar memes sal, quoi. N'eus ket ur chef. N'eus ket ur chef. Ah bah dépend a ran. Sach blev zo a-wechoù memes tra. Un tammig, mais n'eus Ya. ket kalz, quoi. Matre. Ar menoz eo pep, pep menoz, justement, a zo en deus e taol-ese, quoi. Ya. A-raok e lavarout n'eo ket mat. Ur gwir strollad. Ya, mais, mais, mais ar, ar fin dra, ya. Matre. Bon, bah, da, da gensortet vo staliet. Ya. Tu zo din mont da gmer Allez, ar deomp gitar, Adrien. Ok. Hag neuze emañ o vont dustu da jidaou un ton evit ar wech kentañ en tele, neuze Horizontal Francis, hag an ton a zo anvet Georges Le New. Pa peus c'hoant, paotred. Setu ad kevet e vo e fin an abadenn un eil ton gant ar strollad Horizontal Francis. Gourc'hemennoù, Adrien, de Debra gant Merci braz, merci braz. Petra eo an ton-se neuze Georges Le New? Georges Le New. Neuze Georges Le New, ar wech-mañ 'm eus un tamm istor diwar an dra-se. Yeah. Eo justement ar son sitar vez klevet un tu bennak e penn kentañ hag e kreiz hag ivez ar son gitar mesket. Hag on eus soñjet war-benn George Harrison ivez, peogwir e oa un tammig bloavezhioù 70, setu perak Georges Le New a zo en em gavet, quoi. Merzet 'vez labouret kalz war ar sonioù, te peus un ampli kozh, traoù vintage. C'hwi zo dedennet kentoc'h gant sonerezh ar bloavezhioù 70, tu ça? Dre vras, n'ouzon ket perak, met ya, graet 'vez un tammig seurt sonioù, ya. Peogwir ez eus deus ur gitar dija, hag bremañ 'vez ket klevet, klevet ken a gitar e-barzh ar strollajoù, enfin, Gurei. ar pezh 'vez klevet. Nemet er metal 'vez klevet kalz, quoi. Evel-just. Muioc'h eget er strollajoù all. Hag e deus pelec'h e teus ar sonioù 'vez klevet gant Théo er c'hlavier et puis aze tu zo beajiñ, hein? Ya, ya, gure, gure. Ya, ya, bah, neuze, ar c'henaozer-mañ, neuze, synthé-mañ, a zo kavet e vez e-barzh. Yeah. Son yajoù deus a pep lec'h, neuze tro ar bed e vez graet gant an dra-se. Neuze, bez ez eus deus bro Iran Toudouk, da skouer, pe ar sitar, justement, broioù ar reter. Bah, kalz Ha n'eus ket ezhomm Nemet binioù kozh, binioù, binioù bras. Ha n'eus ket ezhomm seniñ deus tout ar binviji gant ar c'hlavier, zeus ober Ya, ya, ya. Mais an dra-se, graet 'vez kalzik an dra-se gant an dud bremañ, met dre kentoc'h an urzhiaterezh, gant ur meziant, quoi, vez graet brav an dra-se. Met ar pezh zo, amañ on eus unan zo, zo seniñ mat-kenañ, neuze n'eo ket ar memes tra kennebeut. War ar prim. Ya, vez ket graet programmation. Matre. Ha bremañ, komzet vo un tammig deus al lec'h, puis amañ omp degemeret a-feson, hag anavezout a rez mat Stread ar skol, ar studio. Ya, ya, ya. Ya, Penaos 'ta? Ma zud o deus prenet an ti-mañ gant ar studio neuze, oa bet implijet gant ar tele a-raok, hag ez eus lojeiz ivez en tu all, quoi, da git. Me zo bet amañ o seniñ kalz gant ma breur ha gant, gant, gant Théo ha Seb, quoi. Puis ur bern tud zo tremenet dre Ya, ya, ya. Ur bern strollajoù. Hag tud strollajoù Breizh, quoi. Ya. Ez eus bet kalz, quoi. En Diaz a zo bet o ren rollad, am soñj amañ. Ya, ya. Bez ez eus O Tridal zo bet ivez. Ur bern bern tud. Ya, gure, gure. Ne oas ket bihan pa, pa eo bet Non, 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 non. Mais ni zo en em gavet amañ pa oan krennard, me. Ya. Hag eo kroget e penn kentañ oa kentoc'h leurenn rock, rock indé un tammig. Ha goude-se oa ket ken eus ar re-se. Ya. Hag eo deuet da vezañ muioc'h gant, gant tud deus ar vro amañ, ma tud oant ket, enfin zo tud pro, quoi. Ya, ya. Scène mat-kenañ, quoi. Vez kemeret ur miz memes gant tud zo, pa Pascal. Setu peogwir tu zo bezañ emren penn-da-benn amañ. Ya. Tu zo kousket, tu zo debriñ, Ya. tu zo Ya, seniñ, ya. tu zo enrollañ. Ya. Ya. Hag, ya. Parce que kalz, kalz traoù d'ober. Non, non, gwir Hag ez eus, ba, ez eus ur pub. Ah, bah, ya. Hag, bon, bah, vez, pa vez unan bennak a vank amañ barzh an ti, e vez, vez klasket tu, tu ar pub, quoi. Matre. Maison da ziskouez bremañ ur prof. Ah ya, Un diell am eus ah, ya. diskoachet, bet enrollet e 1990, setu boest an diell. Tio, tio, noz eo, den e glev, kousket eo, mut, mut eo an dud, trouz ebet dre ar bed, nag er c'hoajoù, nag er mechoù. Nemet trouz an delienn o krenañ gant an avel, nemet chas o yudal e-kreiz an noz teñval, nemet trouz ar raned el lagenn o koagal gant o mouezhioù raouliet. Tio, tio, noz eo, den e glev kousket eo. Mut, mut eo an dud, trouz ebet dre ar bed. Nag er c'hoajoù, nag er mechoù, Nemet trouz an dour a ribin o kouezhañ war rod ar vilin. Nemet trouz an dour a ribin o kouezhañ war rod ar vilin. Setu aze adreamp omp o paouez klevout ha gwelet Mona Jaouen asambles gant da dad, Yvon Gouez, gant ur ganaouenn anvet Tio Tio. Ya. Ha anavezout a rez mat ar ganaouenn-se? Bon, ya un tammig, ya, memestra. Ya, ya. Hag penaos eo posupl e bet da dad barzh ar strollad rock kentañ e brezhoneg? Storlok. Da gentañ oa un istor gant, gant mignonezed, quoi. Ya. Neuze, ar re-se oa troet war an dra-se, quoi. Oa Denez ha, ha Denez ha Bernez, ya. Bernez Tanguy, Ya, ya, hag ar Bob re all, Simon, quoi. Bob, ya, ya, ya. Gilda Beauvir. Gilda, ya. Hag deus hag-eñ peus lorc'h, te zo fier da gaout un tad, mod-se? Ben, ur wech bennak e, E vezan gant, gant tud hag a nevez mat-tre tout ar rannouennoù zo bet, Ya. zo bet graet hag neuze un tamm, ya, tamm lorc'h. Fier, Parce ar qu'on pe- peadra zo. Meus tra hag hag ez eus un tamm brezhoneg ganin ne, bon, vez komzet eus an dra-se ganin. Bah, Kalzik. Ar pezh zo fentus, an izo bet er skol-veur asambles, Ya, ba ya, ya, Brest, fentus, mea. e, e geografiezh, Ya. hag morse pour la redin e oa da dad e bar Ah ya? Morse. Ah ya, mo di ket e oaz dedennet gant an dra-se. Ah bah, juste. Traoù, traoù kozh. Ha d'ar mare-se e oas ket brezhoneger Non, en oan park ket, c'hoazh. oan ket, oan ket. Hag me meus desket brezhoneg da, da c'houde, Ya. meus bet c'hoant justement Mont pelloc'h. Mont pelloc'h o teskiñ brezhoneg, ya. Evit, evit kanañ, penn kentañ oa kanañ e brezhoneg oa, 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 oa dedennet, oan dedennet gant an dra-se. Kanañ er festoù-noz, quoi. Ya. Setu. Puis bremañ e da vicher, hein, kelenn e brezhoneg. Ya, ya, ya. Ba gant ar vugale, ya, Ya. ya. Reiñ un tañva brezhoneg ha, hag, bon, bah, reiñ c'hoant d'ar vugale mont d'ar skol, quoi. N'eo ket aes, quoi. Te zo skolaer e pelec'h neuze? Bellevue, ar bloaz-mañ, ya. E Brest. Ya, Brest, ya. Hag te zo o chom e Landerne. Ya. N'out ket mui o chom e Menez-Are, n'eo ket bet Non. start mont kuit? Non, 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 Non. mais, bah, content eo oan mont, mont kuit un tammig evit distreiñ hag kaout plijadur en o tistreiñ, quoi. Puis ur trop eus da zon alies emañ Ya, e skol bah, ya, en-dro. ya, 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 gwir eo. Vous avez les Seni, pe mont gant ar gevredigezh ivez, on eus prenet un hangar, Ya. pemp bloaz zo, bremañ, hag e oa deuet France Tri, justement, da welet pa oa bet digoret al lec'h, justement. Hag arre, on eus, bon, meus mignoned amañ. Pug ar bed kevredigezhel amañ e Menez-Are zo start, hein, bez ur bern traoù. Ya, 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 ben a fin ez eus nebeud, ya. Hag mesket ivez gant traoù muioc'h diwar politik ivez un tammig, Ya, memestra. juste. Ya, ya. Hag justement, ne oa un dra enne ba an OGM, justement, hag oamp bodet tro-dro d'an dra-se, ur fest-noz bras, oa dija. Ar gwel hag ar stourm. Ya, ya, ya. Hag oa, oa muioc'h ar gwel ben a fin, Ya. hein, ar stourmier, met oa, Juste. oa un digask. Hag bet peus raktresal, Ya. rien, hag ez anvet La Poustreut. Ya, la poustreut, ya. Petra eo se? Bah justement, meus ket bet tro da ganañ er festoù-noz, peogwir e oa, e oa, oa deus ar c'hleñved-red, c'hovid, ya. Ha neuze, met klevet em boa memes tra kalz traoù digant tud ar vro, Ya. hag moa bet c'hoant da va, kanañ a ran alies en va en fenn, quoi, giz an dud ra. Ya. Ha setu en em lakaet da, da ganañ en ur seniñ gant ur c'henaouzer, justement. Hag Mais kanaouennoù de, que traoù eured, da skouer, Matre. traoù evit drebi, quoi. Hag ar c'hlavier zo bet zo o tont deus a l'air un tammig ispisial. Ya, kavet e-barzh ur boubellenn, justement. Mais eo unan mat. Oh, matre, ma merci bras, Adrien. Bah, merci, merci Ad bras. kevet evi e fin an abadenn gant ar strollad Horizontal Francis, trugare ive da Yvon Gouez ha da stred ar skol evit an degemer, bremañ deomp bete komana da adkavout Goulwena. Salut Maud, penaos mañ kont? Matre. Mont a ra, Ya. ba ya, mont, mont a ra matre, trugare. Emañ mo tostad arre deus ul lec'h a blij kalz dit anvet la route du lin e Komana. Met te zo ur plac'h o tont deus Bro-Velgia, se ni? Ya, gure. Mais penaos ta out erruet e kreiz Mene-Are? Ah là là. Ah, un istor hir. Ha n'eo ket un istor gwell hir, mais ar vuhez neus sachet ar an amañ da'm soñj. Ah. Se pa moa echu va studio war an arzoker e Bro-Velgia. On chomet ur bloavezh ouzhpenn evit ober ur bloavezh diwar ar pedagogiezh, peogwir Ya. on kelennerez hag skolerez bremañ ivez. Mat. Mignoned din o doa kemeret ur bloavezh war an enezenn Groe, d'ar Ya. mare-se. Bet on bet da welet anezho kalzik a-walc'h pad ar bloavezh. Setu. Lakaet 'm eus ma anv evit bezañ kelennerez war an enezenn Groe evit ar bloavezh skol war-lerc'h. Degemeret on bet. Ah ya. Setu, bevet 'm eus ur bloavezh war an enezenn Groe. Ha deuet e, e Mene-Are war-lerc'h. Pas du tout. Pas du tout. Bro India. Ah ya. Ur veaj hir a-walc'h. Mat. Distroet e koad Brekilian. Ya. Hag aze on chomet par ur bloavezh, ha pad ur gwel 'm eus kejet ouzh un den hag a oa o vevañ e Menez-Are. Ah. Ur brezhoneger. Setu, neuze teus Setu. desket brezhoneg. Kroget 'm eus da zeskiñ brezhoneg gantañ. Ya. Gerioù zo, a-gleiz hag a-ziv. Ha deuet on da vevañ gantañ amañ e Menez Are. Hag hon eus bet ur babig. Ah bah setu. Hag en em staliet. En em staliet 'moa amañ. Setu. Hag mont a rez da Velgia ur wech an amzer memestra? Mont a ran e Bro-Velgia bep eil miz. Ah ya, alies neuze. Ya. Pegoulz e oa ar wech diwezhañ? Ar wech diwezhañ e oa penn kentañ miz Gouere. Ah matre. Hag aze out bet da, da bleustriñ un tammig war, war an tatouiñ, se Ya, pedet on bet meur a wech ar bloaz-mañ e Bro-Velgia evit tatouiñ pad darvoudoù zo. Me zo tresourez Ya. kentañ hag abaoe pell e vezan dedennet gant bed ar tatouaj. Ha neuze tresañ a ran abaoe ma vezan bihan ha desket 'm eus tresañ mat a-walc'h bremañ, Ya. kelennerez on bet ivez. Hag 'baoe pell 'moa c'hoant kregiñ gant an tatou. C'était em lañset em boa pemp bloaz zo. Pemp bloaz zo, Ya. lod a welan aze war da, war da vrec'h. Peseurt talvoudegezh a zo ganto? Bleunioù da vat, peogwir 'vezan sot gant ar bleunioù, dreist-holl peogwir evidon o deus un darvoudoù ivez evit Un dalvoudegezh o Un deus? talvoudegezh o deus, ya, bep hini un talvoudegezh. Aze, se zo arouezioù liammet gant an, ar peder elfenn. Ya. Se zo ur run de tennet deus ar mitologiezh deus an norzh. Se zo arouez an heol hag a zo un arouez tennet deus an astrologiezh. Ha, ha daou zoare a zo da datouiñ, n'eo ket? Ya, ba, an doare hengounel a zo hep mekanik. Ah. Ha dizolet eo bet an tatouaj gwechall-gozh gant ar marteloted. Ya. War an enezennoù pell gant ar pobl kentañ. Ah ya. Ha deuet, pa 'z int deuet en-dro amañ, o doa dizolet an tatouaj hag o deus kroget da, da datouiñ neuze an tatouerien kentañ a zo ar marteloted. Ah ya, ya. Hag aze eo bet krouet mekanikoù evit tatouiñ. Neuze bremañ, alies-tre e vez implijet mekanikoù evit tatouiñ. Me me zo kentoc'h dedennet gant an doare hengounel Hengounel. d'ober neuze da lâret eo hep mekanik ebet. Petra cheñch? An trouz? Ah ya. A zo a-bouez ivez. Ne ra ket trouz. Ya. Neuze e kavout a ran se plijusoc'h evit gellet eskemm gant an den hag a zeu da gaout un tatouaj. Ya. N'eo ket, n'eo ket ken poanius pa vez graet gant an dorn peogwir ne hej ket. Ah ya. Ha ne hej ket ar kroc'hen hag an eskern hag a zo dindan. Bon, chom a ra Un tammig poanius poanius un tamm memestra. memestra. Ni zo vont da genderc'hel a gomz eus an tatouiñ tuchantik en diabarzh emaomp bremañ o vont da heul Yoann Denez da welet stal-labour ar bravigour Michel Clutens. Troriñ, pladañ, teuziñ, sterniañ, kement-se a zo labour pemdeziek Michel Clutens e bourk Sant-Riwal en e atalier anvet Stalig an Teuzer. Aboe 2009 eo e vicher, met bevañ a ra e Mene-Are aboe kalz pelloc'h ar paotr orin eus Liger-Atlantel. Me oa deuet amañ da vevañ amañ ba Sant-Riwal pemp bloaz warn-ugent zo pe war-dro, pe seizh bloaz warn-ugent zo. Just a-raok me oa o chom ba Komana hag o labourat evit ekomirdi an Are. Deuet on da benn da, da brenañ an tiez a zo amañ evit staliañ un davarn e-barzh d'ar poent-se. Goude dek vloaz o tavarniñ e tiviz Michel cheñch hent. Adstagañ a ra gant studioù arkeologiezh. Paket ur master gantañ e ya da zeskiñ teknikoù prantad an arem a oa implijet gant ar Gelted kozh. Evit kompren penaos e oa fardet tout ar pezh en doa desket e-pad e studioù. Danvezioù, stummoù ha teknikoù a lak e awen da nijal. Da gentañ 'moa bet c'hoant da deuziñ arem ha neuze on aet da Haute-Segor e departamant al Land evit diskiñ gant un den a vicher penaos teuziñ arem hag ober bravigoù diouzh doare koar kollet da lâret eo cire perdue. Hag gantañ 'moa desket neuze ar vicher-se hag desket 'm eus ivez penaos 'vize graet gwechall-gozh met gant daou den deus bro deus peseurt bro dija bro ar Burkina Faso. Hag peogwir er Burkina Faso 'vez graet c'hoazh bremañ un tammig evel ma oa graet gwechall da vare ar Gelted pe da vare mare an arem quoi. An teknikoù implijet gant Michel a zo modernoc'h. Ar binvioù ivez. Lod zo hag ur werz zoken e ti an dentour da skouer. Pelloc'h eget an teknik e c'houlenn al labour-se pasianted ha dreist-holl jestroù dous ha munut. Bresk-kenañ eo ar vein implijet gant ar braviger hag e c'hellont terriñ aes-tre neuze, met sertiñ eo a vez graet abaoe pell. An teknik n'eo ket ken modern-se peogwir seurt klo e-giz-se 'veze graet dija er Grennamzer. Pe marteze memes gant ar Romaned, n'on ket sur, mais, mais ya, un teknik kozh a-walc'h. Ha ur bern seurt serti zo ivez hag uh, skilfoù pe traoù a bep seurt, mais uh, zo un tammig diaesoc'h. Serti klo a blij din kalz. Hag uh, aes ha buan, enfin aes, aes a-walc'h ha buan da ober, uh, bon, uh, design ar fin a blij din kalz. Bravigou Michel ave kavet e gwerz en e atalier stalig an teuzer e Sant Riwal, mont a ra ivez war marc'hajoù zo, dreist-holl da war e Nedeleg, ha chañsoù zo e vefe kavet ben nebeut war internet ivez. Maud, anavezout a rez labour Michel Clutin son eus gwelet aze? Ya, ya, evel just. Plijout a ra dit? Ya, plijout a ra din kalz. Peogwir eo un doare hengounel marteze da, da labourat? Ya, evel just, labourat a ra d'un doare hengounel gant an doare da grouiñ ar bravigoù, met ouzhpenn gant ar ster a vez roet dezho. Ya, setu, setu, setu. Hag un tatou a c'hell bezañ evel ur bravig ivez, n'eo ket? Ya, gall a ra bezañ un tamm evel ur bravig, nemet n'eus ket tu tennañ. Ah non, setu, setu, ur bravig a c'heller lakaat barzh an diretenn, pas un tatou, an dra zo gwir. Te zo gouest d'en ober ivez, da hag-eñ e c'hellez diskouez din an dafar teuz aze? Ya, neuze evit an tatou, implijout a ran un nadoz hag ur c'hreion. Peogwir ne vez ket implijet ur mekanik ganin Non, non, setu, setu. Evit neuze tatouiñ d'un doare hengounel. Neuze kemer a ran un nadoz steril aze, hag e sil an eil e-barzh ar stilo aze. Ya. Evit kaout evel ur c'hreion, evit ma vefe dornatet mat ganin. Matre. Ha goude e krogan da datouiñ e-giz-se, meus ur pod inkr e-kichen. Ya. Hag an dra-se vez anvet hand-poke, c'est Hand-poke tattoo, ya. Hand-poke Peogwir aze, gant an nadoz, e vez graet pok-pok giz-se. Ah ya, setu. Tatouet a pok da pok. Ya, ya, ya. Ha bik un tammig, marteze. Bik a ra un tammig mestra. Petra, petra out gouest da, da dresañ? Petra blij dit tresañ? Aze plij a ra din kalz tresañ bleunioù, mandala, arouezioù, traoù tennet deus ar mitologiezh ivez. Ya. An tresadennoù bras e ran a zo traoù un tamm e-giz-se gant mandala ha bleunioù. Ya. E vezont awenet kalz gant ar bleunioù. Ha traoù bihanoc'h ivez a-wechoù? Bras-tre. Hag aze em eus evel-just ur c'harned evit kinnig traoù da, da datouiñ. Neuze ah, traoùigoù bihan. Ya. Un tamm bet ur sorserez eo. Ya, un tammig, hein. Bez se zo un elfenn deus bro Tibet hag tal, an talvoudegezh a zo ster ar vuhez, linenn ar vuhez. Se zo ar pider elfennoù. Bez eus A bep seurt a zo e Ya, a bep seurt. Kelc'hiad loar, Bleunioù da vat. Bleunioù. Ha perak e teu an dud d'ober un tatouaj? Peseurt talvoudegezh neus an dra-se? Alies-tre e teu an dud d'ober un tatouaj evit klozat gant ur mare. Ah ya. Ya, alies-tre pa zo deus bevet un... Evit echuiñ ur c'helc'hiad buhez, 'm eus ar santimant eo se un tamm pa zo deus bevet traoù talvoudus. Ya. Deus c'hoant un tamm merkañ an dra-se er c'hroc'hen. Ok. Ya. An dra-se a ro nerzh dezho? Da va soñj eo un doare da mont war-raok hag un doare hengounel e veze graet an tatouaj evit se er pobloù kentañ. Ya, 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 evit setu. merkañ fin ur c'helc'hiad ha kregiñ unan nevez. Ha daoust hag-eñ ez eus, ez eus lod o deus kuñv a-wechoù? Petra c'hoarvez pa, pa, pa n'o deus ket c'hoant ken Bah, tu zo tennañ gant traoù laser evel-just, met me 'm eus morse graet, Non. ne vezan ket piv gant ta fellet evit ober an Non. dra-se. Mais ar pezh e ran me mod all eo tresañ un tatouaj nevez war c'horr an hini kozh. Treuzfurmiñ. Ya, tu zo treuzfurmiñ un tatou, bah se zo, bah, da vat. Unan hag a zo bet treuzfurmet. Neuze aze ne vez ket gwelet, mais e-kreiz ar vleunienn oa un diaoul. Ah ya, deuet eo an diaoul da vezañ ur vleunienn. Ya. Mat-tre. Hag an dra-se a sikour an dud neuze ne blij ket dezho ken ar pezh o deus Ba ya. tatouet. A-wechoù e vez tatouet un dra pa d'ur mare pa vezont yaouank da skouer hag a zo talvoudus pa... Ba ya, setu. Pa vezer yaouank. Triwec'h pe 20 vloaz. Setu. Ha goude n'eo ket heñvel tamm ebet pa omp erruet da 40 vloaz. Ba ya, Ha neuze ya, ya, ya. evit cheñch un tamm penn ar baz, Ya, lakaat ya, ya. un dra gant un dalvoudegezh hag a glot gant ar mare a-vremañ. Hag ar groc'hen n'eo ket memes hini ivez, eo? Ket ur memes hini ivez, a-wechoù ivez e vez gwelet an tatouaj un tamm o fival. Ya, bah ya, setu. Bon, e va kendalc'het e vo da gomz an dra-se evit ar poent emaomp o vont da sellet deus ur c'hlip, peogwir e ouezan e kanez ivez. Ar c'hlip-se a zo bet savet gant Lucas Nedeleg, ur rap gant pozioù liammet gant kreizenn Brenniliz. Selaouit mat. Tadig, tadig, bez truez ouzhin. Sec'hed ru am eus ar marv a zeu din. Sec'hed ru am eus Lagad ar pesked A sell ouzhin un tamm a-dreuz an holl zo bet elfennet An droug divent eus plant e dreuz n'heller ket mui o drebiñ N'heller ket mui sardineta mankout a ra faltazi Da biv da lipat e loa ar benn 'meus tapet ul lamm Deus Brest betek an Oriant Me 'meus ma zad ha mamm zo deut da vezañ skinoberiant Em lorc'h zo krezennoù nukleel Kement bleuenn a zeu er-maez al leton zo gwall nikel Propik an takad a-bezh Lagad ar c'hamera a sell ouzhin un tamm a-dreuz Bac'het e vimp el labourva efedusoc'h bezañ feuls Da wedin kousket pe dihuniñ n'ouzon ket re em re ur skinoberiusted bremañ nemet ar wirionez Kejet em eus skinoù chichant Tonnoù bravik a fouzhañ Da gement konfinamant Kroc'hen metal nevez-flamm Bevañ a reer e-giz er zo du-mañ e dibrenn an iliz Digemer mat bepred iliz Fesket marv ma c'hendero Ruongar fulor ha kement all kar Sec'hed ne chom takenn ebet Er milendall nag en egor N'eus ket ma gwad a zo dourek ha deroù ma c'hamaladed Benn bremañ kalac'hadek kontro goude ar pesked Deut eo hanternoz warc'hoazh zo par da nitra Matre ez zo ur baradoz evit ar propaganda Lammoù-igoù an tour-tan a zantan war ma c'horre Ne fell ket din dougen ar samm me fardañ an darzhadenn Ruogar, fulor ha kement all gar Sec'hed ne chom takenn ebet Er milendall nag en egor N'eus ket ma gwad a zo dourek ha deroù ma c'hamaladed Benn bremañ kalac'hadek kontro goude ar pesked Deut eo hanternoz, warc'hoazh zo par da nitra Matre ez zo ur baradoz evit ar propaganda Lammoù-igoù an tour-tan a zantan war ma c'horre Ne fell ket din dougen ar samm me fardañ an darzhadenn Tadig, tadig, bez truez ouzhin. Tadig, tadig, bez truez ouzhin. Serret ru am eus war ma roazet din. Serret ru am eus war ma roazet din. Pep tra eo da get, da zrebiñ netra ken. Pep tra eo da get, da zrebiñ netra ken. Emañ o paouez klevet ur rap aze gant Lukaz Nedeleg. Kanañ a rez te ivez mod un tammig? Kan a ran un tammig bihan 'barzh an abadenn Kanevedenn. Ya, evit ar vugale. Evit ar vugale, ya, Matre. diwar-benn ar fromoù. Un arzourez glok out peogwir e rez ivez engravadurioù. Da segañ e c'hellez kontañ din diwar-benn ar pezh a zo ganit aze. Ya, aze em eus digaset plankennoù lino hag a zo plankennoù a c'hell bezañ implijet evit ober emgravur. Homañ a zo unan blot hag a zo aes da implijout gant ar vugale. Se zo ur samouraï hag a zo bet engravet gant va merc'h. Ha matre? Setu a-wechoù er gêr vez graet stalioù emgravur. Emañ ivez zo bet graet gant va mab peogwir en doa doa c'hoant kaout ur c'hoari video. Ah ya, ur c'hoari... Ya, ya, gwelet a ran matre pehini. Ya, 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 ya. Ah ya, gwelet a ran. Hag en deus treset e c'hoari video. Ya, setu. Setu, e-lec'h mont da c'hoari e ra engravadurioù. Ya, neuze ober a ra 'vel ur sil. Goude e vez lakaet an inkr war c'horf hag e vez lakaet war ur follenn hag e ra evel ur sil. Ha penaos 'teus kroget te d'ober an dra-se? Ah, se 'm eus desket d'ober pa oan el lise. 'm eus graet va studioù war an arzoù-kaer. El lise 'm eus kroget d'ober da zeskiñ an doare-se d'ober an engravur. Ha goude pa oan e skolioù an arzoù-kaer uhel, e raen ivez war plankennoù cuivre hag traoù munutoc'h peogwir on oa dafar hag E-leizh, ya, e-leizh, atelier e-leizh. bras-kenañ. Neuze ez lakaat e plas ur stal-labour evit ar vugale pe evit an dud vras. E pelec'h e rez an traoù-se? Aze, ba, kinnig a ran stalioù a-wechoù er gêr gant bugale mignoned zo amañ er vro. Pe a-wechoù ez an d'un ostaleri hag a zo e-kichen Saumur. Ah ya. War vord al loar. E blij din kalz al lec'h-se hag zo ur stal levrioù anvet Lidio hag ez an eno da ginnig stalioù emgravur evit ar vugale pe an dud gour. Ar pezh a zo sympa ez eus tu meskañ an daou 'barzh ar memes stal, tud gour pe bugale. Ah ya. Ya. An dra zo a vez graet gwech an amzer. Ya. An dra-se zo liammet un tammig gant an tatouiñ e nann? Bez eus un dra bennak... Ya, gall a ra bezañ un tamm liammet gant ar fed e ba, e rankan bezañ munut evit ober. Ya. Plij a ra din an traoù Ar munudoù. munut. Ya. Ar munudoù. Neuze n'eus nemet pediñ ac'hanout d'ober hag e teuez. Ya, pa vezan pedet ez an. Matre. E ben, marvat e vi pedet marteze goude bezañ tremenet en abadenn. Trugarez dit, Maud, hag ken ur wech all gant plijadur. Emaomp bremañ o vont d'ober anaoudegezh gant ur sant nevez. Setu Buhez ar Sant. K N K do D do da do D do da do D. E ket ober goap an dra-se, tout di tout da, Hervé Vilard. Ha koulskoude, gant da anv, Hervé. Penaos skrivañ un ton ken simpl gant un anv e-giz-se? Sant Hervé a oa barzh e-unan ha patrom ar varzhed, kanerien dec'h hag arc'hoazh. Hervé n'en deus ket gounezet The Voice kennebeut. Met diwar e vuhez eo en deus gounezet doujañs ar varzhed all. N'eo ket bet ur bugel c'hoantaet, nann. Ivarnion, e dad, barzh ivez, en doa graet un huñvre. Kejañ a rafe gant Riwanon an deiz war-lerc'h hag e teufe ur bugel sakr eus o eured. Setu penaos e timezjont hep kaout an disterañ c'hoant d'en ober. Riwanon, dipitet, a c'houlennas ne welfe ket he mab gouloù touellus ar bed-se. Hag he fried da ouzhpennañ, gant ma welo splannder an neñvoù dija, ne vo ket fall. Ha dispartiet kerkent. Ah! Evel-just, Hervé a c'hanas dall. Me gouest da welet natur gwir an dud, brav pe fall, gouest da c'houremenn al loened gouez ivez. Un deiz e teu ur bleiz da zebriñ an azen a sikoure e yontr da labourat an douar. Hervé a bakas ar bleiz hag a lakaas anezhañ d'ober tout al labour a veze graet gant an azen a-raok. Tremenet en deus ur vuhez sioul, pell deus perlez ar show-business, ur beleg koñjurer e oa. Kerzh 'maez da doull, Lucifer! N'en deus ket fivet. Gwitevede, Lanhouarne, ar Vourc'h-Wenn, oh, anavezout a ran unan e Landeda a rankfe mont d'e welet. Enfin, bon. Hervé Villard. Kabre, n'eus ket mui. N'eo ket fall. Met ne dalvezo james ar c'hantik bet skrivet gant Sant Hervé. Chechuch pegen brasvez, plijadur an ene. Allez, soñj an avat. Ober a rim anaoudegezh gant ur santal ar sizhun a zeu. Ha neuze Telo, prest d'ober un tatouage aze gant un tatou gant Maud? Ya, Maud Engounel neuze. Ah bah ya, bah just ya. Doare pok-pok, a soñj e mefe c'hoant skrivañ war ma brec'h. Ah. I love Menez Are, ha deus an tu all, tresañ ur mell ki-bleiz. Ah, matre daou Hag goulenn e-kreiz digant... ur galon. Oh là là, ma doue. Bon, bah gwelet vo se ganti. hein. Ya, ha michañs ur bet plijet c'hwi ivez gant ene Menez Are. Mais ya, ur bern trawal hag ur bern tud all hon eus da zijoloiñ, graet e vo an dra-se adal disul kentañ. Ha daoust hag Goulvena out bet plijet gant ar strollad Horizontal Francis? Ya, kenañ, klevet e vo ar strollad en-dro. On a dit Goulvena, Adrien Gouez hag e genseurted a zo prest da seniñ. Emgav a lakaomp deoc'h disul a zeu neuze. Gant peseurt ton e vo kimiadet Telo? Gant un ton anvet Rikiki, setu neuze Horizontal Francis. Pokoù trouz, kenavo! Kenavo!